Radipatlalatso wa lekala la bophelo mong ha ditumisa mokwai osupile ha sebaka sena se tlwaelehileng ka hore ke boemelong ba makoloi ba queen two e le setsha sa lekala la bophelo a re tshebetso ya ho hlahloba mobu sebakeng sena e le hore kgao ya sepetlele e tswele pele e se e qaleletse mme ka lebaka leo makoloi a baeti le basebetsi ba seterateng sebakeng seo ba phutha thepa ho dumela tshebetso ho tswela pele. monghadi tumisi mokwai o boetse asupa hore tshebetso ena ha e na o ama ditshebeletso tse fanwang ke sepetlele ho ba kudi ha jwale.